Lula nguZondo ukubona uqonda umafunda bezithu nontanda kuphakanyiswa ngalolu suku lanamhlanje. Saturday is the 6th of November 2021. Phelile unyaka kudala simane sisitsho ude waphela nyani. Namhlanje andihambi ndodwa njengesiqhelo. Ndihamba nenkonde kanaphakade uDiza Mahlebo uthetha phandle isinyanya esizibiza ngokuba ngundinguye endinguye. Uthi ke undinguye wena mntu othi izinto zethongo zimile kudala uyizama lento yakokwenu. Wayamkela into yobizo kodwa kumnyama ebhodini abantu bakokweni ngathi bakushiye wedwa kulento yabo, uyajikeleza uyathwaxeka. Lithe lixhego likanaphakade qina man inje lendlela ihambe ide iyophumela. Akukho bunzima bungenasiphelo, akukho ntaba ingena peak, noba kuthiwa yiMount Everest, noba yintoni loo ntaba iyanyukeka mntanomhle ngwewedwa. Baninzi kudala bekule ndlela sebeqabele boyisakele ke abanye sukuba ngomnye wabo. Inzima le ndlela sihambile nathi singabanye sisekuyo lo ndlela, kusenzima kodwa siyayibona lento kuthiwa kukukhanya akukho kude qina ke mntana esidwele kuzawulunga. Namhlanje ke sizawube sincokola ngezinto ezikubethisa ngesihlwele, izinto ezikubethisa ngedlozi bobe sinosebenzisa loo ntetho, ezikuthwaxisayo ubone ukuba ndiyabethwa ngoku. Ezinye ke mntana omhle uyayazi ukuba ubethelwa ntoni, ezinye mhlawumbi awuyazi. Sihamba naye ke undinguye, imibuzo yonke niyithumele phayana kuye. Phambi koba singene ke sikhumbuza wena mntu othi ufuna ukwenza izinto kuthiwa zii-appointment, thethe nobheli uncokola iingxaki zakho nezakokwenu. Mhlawumbi unezo zinto zijikelezayo, sithi nangamathongo la akujikelezayo. Kubalulekile ukuba kubekho indlela othi uwacaciselwe ngayo, kuphume into mntanomhle, kuba kaloku bathetha olo hlobo oononyanya. Masingene ke kuyo indima yanamhlanje, izinto ezikubethisa ngesihlwele. Ezinye ke ayizo zinto othi xa usijongile uqonda uba iyinto le kodwa iyiyo. Masenze nje zibe mbalwa, siqale kweyokuqala. Nantsi into bayibiza umbango xa ujikeleza kwezikona, iza ke izindidi lento. Sawuze siyincokole ke ligama elithi umbango in all its many facets, kuba kaloku ihambe abantu baconfuse lento ngathi umbango kuyaliwa, kukho umbango kulo mama, umuntu aqonda uba kunzima kulo mama. Masithethe nje ngezi zinto zilula ezithi nankubhele owahamba nomama wakhe wokhulela kwatatothile owaye ngumntu oncuma nomama. Xa efika apho ubhele afika athathe isiduko salamzi, athathe ifani yalamzi, axabane ke la tata nomama, ugoduke nomama. Xa ufika ekhaya sewuna-11, xa ufikayo ukuthi hayi sasiduko sasirongo, sebenzisa esi. Yinto elula mntanomhle lena othi xa uyijonga icacile le nto, ubungengowapha ekuqaleni kodwa ngokuthi sewupha phambili kuthiwe kukhona umbango owenziwa ngabantu bakwaGatyeni. Uzibuza uba ndiyintoni kwaGatyeni? Bakhalela ukuthi bakukhulisa ngexesha elithile, bayayivuma into yoba awungomntwana wabo kodwa banendima apha kobubomi bakho. Yona nto ibalulekile kwinto yasesihlweleni kuku-acknowledge abantu abanegalelo ebomini bakho. Mamela umntu xa ephahla okanye xa enqula ababize athi nabo bonke ndibaziyo nendingabaziyo abanebango egazini lam, abanento kwenza nobomi bam, uyaba-acknowledge. Kungathi ke ndibaziyo nendingabaziyo kodwa uyamazi la Gatyeni wakukhulisayo owayelikrexe likamama. Uyayiva le nto ukubiya ngaphi? Nantso ke ngoku le nto iza kuqumbelisa, uhlunyuka, unyangwe, kodwa into inye uqunjelwe kwaGatyeni. Unumber 2, kukho le nto siyenzayo ke, uthathe umfazi, thatha uThozama onobuso oburawundi mane nesinqe esishukumayo, niyiqhube le nto noThozama, niyoxabana xa kupatyala kibhobhile phaa. Emke omnye nomnye mke kwale sidaleni, uyothatha omnye uzukiswa. Kubantu bakokwenu laa Thozama owamthathayo wamnxibisa wamenzela utsiki, khanguye uthi manyanga semabheleni. Ndimlahlile ke ngokulaa makoti ndandiyomcela samngenisa apha ekhaya, ndizawufumana omnye ke ngoku. Le nto ihamba ifane nale yokuthenga imoto emntwini.
okanye ukuthengisela umntu imoto. Xa uthengisa le moto ngoku awusayichazi apha ekhaya ukuthi manyange eli hashe endalicelayo nandipha. Ndicinga uba noko ngoku ndimdala for lona, likhona elinye endicela nindiphe lona okanye likhona elinye endinamandla okulifumana. Ndiyalihambisa ke ngoku eli hashe kumntu onomdla walo. Likhululeni isihlwele. Uzawuthi uhamba ngale moto mntanomhle, iyakusokolisa imoto oyithenge emntwini kuba kaloku abantu bakokwayo basayithatha ukuba yeyabo. Ndithetha wena ke othi uyihambisile imoto, awusixelelanga thina abantu babe kuphile. Sihambe sikuvalele ke ngoku njengalo ebethathe umfazi samngenisa umakoti, samthanda umakoti ngenxa yezinto zenu. Ngoku wena uza nomnye umakoti. Ndikhe ndathi ndihamba nomntu ngenye imini eyofemba, uyabuza umntu omdala ukuthi lona ke ngoku sisi ohleli naye yena ngubani? Hayi, ngubani? Uphi lowa? Yebona ke ngoku unengxaki ngoku kulo mtshato kuba lo mntu akaziwa ngubani lo. Nijijisana nomtshato ongenamva namphambili. Ukhanda imoto wena kuba yaziwa le kwaziwa leya. Unumber 3, kukho le nto yethu yokungawubuleli umsebenzi. Abantu bakokwenu bakunike isonka, ngoku xa sewunaso uncoma le degree yakho uyilibele uba kwayona le ngabo abakuqabelisa bakusondeza kweli phepha oye walibiza icertificate lo diploma degree. Bakunikile umsebenzi, ngoku wena unguclever, awujayivi ezweni. Imoto yakho iyabhampa mana lapha endleleni, iinyawo zikhupha phandle wena neetshomi zakho. Aba bantu bakokwenu babulele, kungenjalo bazawuthatha njengoba sihleli nje kule misebenzi siyenzayo yokunceda abantu ngezinto zasemakwabo. Sidilishana nabantu, ingakumbi abafana. Umntu owayeyinikiwe loo nto wayinikwe ngabantu bakokwabo akababulela. Bayithathe ke mntanomhle, sewusize emayezeni ngoku, sewuhamba ingathi unebhanyansi xa usiza emayezeni. Uyinikwe loo nto inikiweyo kwaBhele, uyisebenzisa usuku lube lunye, ufowune ndiyenzile laa nto kodwa akukabikho mehluko. Emva kokuba nabantu bakokwenu ubapetsulela ixesha elide, khawukhe uhoye le nto bathi yenze, uyizolele, uyicengele, ulinde mntanomhle kuba kaloku nabo bakhe bakulinda ngoku ubujayiva. Bazawuphinde bakuphe, ungumntwana wabo owenze iimpazamo zobuntwana zokungazi. Nyamezela ke, bazawubuyela kuwe baphinde bakuphe esinye isonka esiqatywa ijem. Unumber 4, nantsi into yokuthakathana kwabantu bekhaya. Uthi xa embona umntu ubhuti wakhe okanye usisi wakhe ingathi uyaphumelela, athi nanku umntu ophehla amanzi amnyama, nanku umntu othatha iintlahla zam, kuba yena ephumelela kunawe. Uthi xa umjonga ubone uba ingathi ndim lo ongephumelela. Uze kubantu bamayeza. Heyi, andifuni uyithetha le nto eyenziwa ngabantu bekhaya ukudilizana. Ihambe ke mntanomhle phaa phambili, ikulinde kwele mimoya kuba wena kaloku ungumntu ododobalise ukukhula kweli khaya ngokucinezela umntakwenu udadewenu ukuthi angaphumeleli. Ngokucinezela yena ucinezele esasihlwele esimnike amandla okwenza laa nto athe wayenza. Wena ube uthi noba ubuwanikiwe loo mandla ubungazukwenza le nto ayenzileyo ukukhulisa ikhaya, ikubethise ke ngoku le nto. Unumber 5, ukuphakamela ikhaya. Ndikhe ndayibona ke le nto incokolwa kwenye ikona. Umbuzo uthi, uzawuyazi umntu oyaziyo le nto ibincokolwa kuloo kona. Umbuzo uthi, uyakwazi na ukwenza umsebenzi kokwenu ube wena ungekho? Impendulo masithi hayi mntanomhle. Bayincokole ke kulaa kona, nguFacebook elo ndithetha ngayo, bayincokola kulaa kona. Ewe uyakwazi, uzawungxengxezelwa. Babuzana abanye uba ngumsebenzi otheni luzawukwenziwa ungekho, kuthiwa hayi kaloku unalo msebenzi ufunwayo kodwa wena uyaphangela, kufuneka uthumele imali uwenzelwe. Umbuzo ngokuba wenziwa ngubani ke ngoku lo msebenzi? Ngubani omileyo phaa othethayo athi ndenza into ethile? Umsebenzi ukuba ufunwa kuwe mntanomhle,
khawuthatha ilive emsebenzini sukuyiphakame abanye bethu. Ungumuntu osebethwa nakuphakama akasaziboni ezawubhungquza ngemoto ezawumsusa kungqama kotshona enqancule kuba nendlela ayikho, nelakhaya akalilungisanga, akana nendawo yolala phako kwabo. Ingaske ke ngoku xa kuthiwa izinto zakho nje uba zingalungi nje ngumakhulu wakho ufuna umenzela iti aqonda uba hayi wethu ento zethi ndizawuthumela imali benzele umakhulu iti. Yabona ke ngoku uyiphakamele le nto, umakhulu uthe mzukulwana ndenzele iti, uyifune kuwe ngoku wena uqonda uba le ti mayenziwe yimali because imali unayo. Bazayithatha ke le mali ngenye imini. Andifuna uthetha ke ngaba bafana, sayiphinda aba bafana. Xa kukho umsebenzi kokwabo uzawusuka kule ndawo aphangela kuyo ehamba ngale hired car azawufika ayishiye kuloo B&B, okanye uzawuqhubeka ngayo. Unalo sisi ahamba naye azawufika amshiye kule B&B agrugruze yena agoduke a day before umsebenzi wako kwabo. Akazulala nalapha kweli khaya kuba kaloku unalo sisi amshiye kwi-B&B. Uzawufika krobe nje ashiye ezobhotile ancumabulise, xa ilanga litshona abuyele kwi-B&B. Ngengomso lapha nalo mlaza ke mntanomhle uzokwenza umsebenzi wabantu bakokwabo abadala. Yile ntlonipho ke esibanika yona unumber 6. Kukho le nto yokuba sisidungamzi phakathi kwekhaya. Xa udunga ikhaya udunga izihlwele zeli khaya, kuba sonke kweli khaya sihamba nabantu beli khaya abangabakokwenu. Nawe wena usesisidungamzi kuba ngakho umsebenzi kokwenu abantu banexhala lakho kuba wena uzaba ngulo mntu uzawunxila umoshe. Side nathi bebesokwenza le misebenzi uzisola ukuba bendiwenzela ntoni lo msebenzi. Xa uphela umsebenzi ukhubeke uyinyama ngenxa kabani owenze le nale. Uzayibona ke sidungamzindini into yokuba ubomi bakho wena abuhambeli ndawo. Noba ungaze uthini, uzawuthi nangose usisihlwele uzawuba sesisihlwele esawudungayo lo mzi. Bathi abantwana xa besiya kosiyazi beyochazelwa kuthiwa kukho lo tata ucela uxolo, kukho lo mama ucela uxolo, kuba kaloku umzi uwudungile akamkeleki ncam apha esihlweleni. De nina nenza into yokuxolelanisa nithi utata ubani, umama ubani, umakhulu wethu, udado bawo siyamxolela thina abaphilayo. Mamkeleni nani izihlwele nimxolele. Ngoku ukuba nide niyenze loo nto akazukwamkeleka, uzawuba yiloo nto in and out esihlweleni. Ukhona, sangabulele ukhona, kodwa akanandawo apha esihlweleni. Unumber 7. Kukho le nto yethu ke uba sifundile, singaba bazali bafundileyo, yonke into esiyenzayo senzela abammelwane bethu. Nanku umntana uthi yamleqe into, umntana uzocela ukuhoyelwa into zakokwabo. Hayi not apha endlini kuba siyakhonza apha ekhaya. Ide le nto umntana agula phambane kuba kaloku umzali uthi asizukwazi siyakhonza. Kutheni lo mntana ungazikhuphi wena? Uthi mntana nabo ubuhlanti bakokwenu, nantsi indlu enkulu yakokwenu, iqhubele into iqhubayo, mna ndiyozihlalela enkonzweni. Nantsi ke into bantwana bahle niyilandele nina eningazange niyiqaphele. Lo mntu ukumila kunjalo owabhebhethayo amasiko akokwabo ngulo ozawuthi mhla wabhubha abe yinto ibila kwabantwana afuna ukwenzelwa izinto. We tell you stories. Uzawufika umntu walapha ekhaya athi heyi, uvelile ke udado bawo uthi ucela into ethile. Bathi abanye not ubani ebengazenzi ezi zinto, uzawuthini ngoku ukuzozifuna? Igcwele kula makhaya. Utata uthi ufuna kuthiwa hayi kaloku tata wasifundisa uba senze amasiko. Akamkelekanga ke bantu abahle esihlweleni. Uyinkwenkwe pha utata lo de abe wenzelwa iimfanelo zakhe ezimfaka ekhaya. Funeka akhathwe, funeka abuyiswe, azoba sihlwele esizinzile. Akazinzi kuba kaloku anikamenzeli le nto ngenxa yokuba zangayihoye yena kwaba bakhe abantwana esaphile. Ibhebhetha le nto. Ndithetha ngawe ke mama ongafuni uba abantwana bakho benzelwe izinto zakokwabo. Izawuhamba
iyokulinda ngaphambili ibe yinto ibila apha kuwe uxhesha abantwana ukuba kuthiwani, getting out of their way, ukuhoya wena. Unumber 8, kukho le nto yalamakhaya ethu yaba bantu bathanda ukwenzelwa. Nanku usisi wethu walapha kweli khaya, ubhuti wethu walapha kweli khaya, noba kukho into efunwa kuye, kufuna ngosingqubanisa inhloko sizama ujonga uba le nto ifunwe kuye, endaweni uba athi bantwana basekhaya sendihlokwe bhunga, mani ubani kudala evele efuna into ethile, ndilungise oku noku. Ndicinga uba ndiyiqulele mna le nto ukuba singayenza idate endinayo mna, idate ethile, silibhunga mosileli khaya, sincokola ngale nto. UBhela kazuyithetha olo hlobo, uzawubuza uba nizawundincedisa ngantoni. Ngoku kufuneka ngoku siyenze le nto kuba sincedisa yena ndiqulela into efunwe kukho aba ozawuthi izinto zakokwabo uyafana nalo bendichaze kuqala, kukho imisebenzi kokwabo, kumnandi mane eziflethini akazibone goduka ukuba uthumele yena ibhotile, ugqibile ukwenza izinto zakokwabo. Andizuthetha ke ngawe udiza amahlebo, uthe mandingathethi kakhulu ngawe, wena mntu ozawuthi xa kusenza umqombothi kokwenu andizuyinabisa kodwa ndithetha ngawe. Kwenza lo mqombothi kokwenu wena funeka ufote ecali kwale fatyi, wenze loo nto. Umntu uyabona uba uphozile ke ngoku, ufote ecali kwale fatyi yakokwabo ayithumele kuFacebook, kubethwa isilawu. Athi xa igqiba lesi silawu ngathi noko siyadibana, acele ufoto uthumela kuFacebook. Uyenzela bani le nto yokwenza lo mqombothi nesi silawu? Wenzela thina okanye wenzela wena? Singenaphi thina ngoku kule nto yakokwenu? Ithi ke ngoku le nto sesiyenza asenzi yona, we are feeding our egos. Wenzela ukubonisa abantu because i-fashionable mvanje into kwenziwa kwamasiko, which is a good thing. So nawe uthi lizwe ndiboneni, khawufunde ukwenza izinto zakokwenu, uzihloniphe, ungafoti ukutya kwabantu abadala ubonise thina sibe singangeni indawo. Zininzi ke ezi zinto zikumila kunje ezi-undermine isiko lethu. Umntu uthi hayi kutshintsha amaxesha, akutshintshi maxesha, sisigezo ezinye zezinto ezenziwa sithi. Uyenze loo nto. Gqitha Bhele. Unumber 9, nantsi into yomntu ophephetha abantu bekhaya. Ufuna le ndlu yeli khaya ukuba ibe ngumzi wakhe. Ngela xesha befamba uzenzele umzi, wayityhafela, wayiphakamela, akayibonela ntweni into ukuba amise umzi wakhe. Ngoku phephetha abantu belikhaya ukuthi bangabi nandawo zohlala. Nantsi into, ezinto sithetha ngazo zizinto zabantu abahamba emayezeni. Tata uBhele, oosista bam bangooxaba, banabantwana abaninzi, ndingenza njani ukuthi ndibaphephethe nabantwana babo ukwenzela uba kushiyeke mna apha ekhaya? Ndifowunele uthethe loo nto, ndiza kuphendula mntanomhle. Kodwa kubalulekile fanuba uyazi yinto ethi njengoba uphephetha usista wakho, ubrother wakho, ubantwana wakokwenu, uphephetha izihlwele abahamba nazo, uthi mazibe zezo zihlwele ezingenazindawo zokuhlala. Uzawushiye kuyintoni wena xa ugxotha abantu belikhaya? Wohluka njani kulaa mntu eholanda isithwalo, weza nenyoka apha phakathi kwekhaya saphuma ngaphandle isihlwele? Wohluke njani? Kuba nawe ukhupha isihlwele ngaphakathi endlini. Unumber 10, kukho le nto yethu yokungabakhathaleli abazali bethu. Umntu uzawuba nesizathu ke sokungamkhathaleli. Hayi, azange ndibhonde nomama, akandikhulisanga utata, asibahoyanga abazali. Uthe xa uqonda uba ngoku ufundile uyophangela kuloo ndawo intle inezitrato nee-lights ezitsho kamnandi zikwenze nawe uzibona ungumntu, waqonda uba awusenayo into okwenza nelaa khaya naba bazali. Omnye ukugoduka kukufowuna, kukugoduka kuye abe umzali efuna ubona umntwana wakhe
apha phambi kwakhe umzali xa ehleli yedwa uyazibuza uba yintoni endayenzayo ekukhuliseni aba bantwana ebenza ukuthi bangakwazi ukuba ngabantwana. Ema-next door umzele babona abantwana bakhona bayafika, kumnandi, abantwana basebakameza bafikile, baphi mna abam abantwana. Nantsi ke ngoku le nto apha ifike yenza umdla khona. Uzawuthi mhla wabhubha lo mzali Mtundeni kufuneka uzomngcwaba. Is only then apho uqalwa ziintloni ukuthi ingaske ii-colleagues zingandikhaphi ukuyongcwaba ekhaya kuba kaloku nje bandinale flat ndibhatala i-10,000 akukho ndlu phayana ekhaya, akukho nto phayana ekhaya. Omnye after ebhubhile lo mzali is now agonizing. Akaveli umama emathongweni, akaveli utata emathongweni. Omnye is agonizing. Hey, wavela umama ingathi umama undiqumbele, ingathi umama ndimbone ejongele, ingathi umama uzawuthini ukukuthanda ngokwengasekhoyo xa ungazange ukwazi ukumthanda ephila. Wena ubungumntana nge-remote control kulo mzali. Sithi bahlali masihoyeni aba bazali bethu regardless of history. Apha silungisa indlela zethu zasesihlweleni, silungisa ubomi bethu. Ii-mistakes abazali bazenzile sizenzile kulo mhlaba, kodwa iintlahla zethu zikwaba bazali bangekhoyo. Uzamhoya njani lo mzali ungekhoyo xa usohlulwa kukuhoya lo mzali ukhoyo? UBishop Maphonga is asking a question. How do you respect and love God that you do not know if you cannot respect and love the God that created you? Lo mzali ukuthathe wazokubeka kule ndawo xa umbona uba ulinxila, umbona uba ukwenza intloni because uthe wathi, uzawumthanda njani lo mzali okuthiwa sisihlwele ekuthiwa ukubekele imali ube ungamazi? Kube kukho lo mzali apha phambi kwakho. Sithi zikhona izinto ezisibethisayo esihlweleni ezincinci, ezi zinto azihoyekanga. Masizihoyeni bantu abahle, silungisa iintlahla zethu, silungisa indlela yethu, silungisa indlela yabantwana bethu, silungiselela nathi xa sifika kwele mimoya sifike kuthiwa usebenzile ke ngoku busesemhlabeni. Siyakubulela, uzokwazi ufumana isihlalo esihlweleni. Siye kolo hlobo ke ilale sizawuyichola ngomso nge-Spiritual Sunday Camagu.